sööma . Eesti toidumess . nii , Katrin , ma tean , et teil on Eesti toidumessi külastajatele täna siin väga palju häid uudiseid rääkida . ja , et Liivimaa lihaveis on juba ammu tuntud kaubamärk Eesti turul , aga Liivimaa lihaveis on saanud endale uue kodu Ahjal Liivimaa lihaseaduste vabrikus ja vabrik on siis Eesti toiduainete tööstuse maastikul täitsa selline uustegija , mis on siis täielikult orienteerunud ennast mahe lihatoodete valmistamisele . kõik on mahemärgiga ja lisaks siis ka Eesti metsade rikkusele ulukitoodetele . seda liha süües siis võid olla täiesti kindel , et sa teed loodusele head ja teed oma tervisele head . liha , mis kasvab rohumaal ja tekitab süsinikuringluse , siis see on vastupidi hea ja see aina paremaks saab meie toidulauale . meil on ju nii värske steikide valikust kuni vorstide ja erinevate marineeritud grilllihadeni . aga ma tegelikult uudistootena võib-olla ütleks , et tasuks proovida lastele maheveiselihast tehtud keeduvorsti ja viinerit . et need on nüüd sellised , et kui me oleme harjunud sealihast neid sööma , et siis meie pakume seda võimalust veisest ja siis sellisest toorainest , mis on kindla peale meile siit Eestist kasvanud , meie enda rohumaadele . see on vaata ahjuküpsis . Põhimõtteliselt see tuleb Eesti ajast , see on tegelikult roastbeef , roastbeefi sa tead ju , eks ju , veiselihad , see on hästi kõige üks levinumaid asju , carpaccio , tartar , roastbeef on ju . eks ta on valmis küpsetatud veiseliha , aga me panime talle nimeks ahjuküpsise , sellepärast et tegelikult Eesti esimeses vabariigis oligi selle tüki nimi , roastbeefi nimi eesti keeles ahjuküpsis , ehk siis ahjus küpsetatud . me kipume väga palju praadima õlidega ja ka väga tihti oliiviõlidega , kus monoküllastamata rasvhapete arv on väga kõrge ja siis see ei ole tegelikult praadimisel hea , see oksudeerub . seega tegelikult kõige parem ikkagi meil kodumaal , kui me midagi praeme või küpsetame oma panni peal , et siis on kasutada Eesti võid või siis rohumaa veiserasva . et tal on väga kõrge suitsemistemperatuur , aga samas on tal ka , kuna ta on rohumaa veiserasvast tehtud , siis tal on väga kõrge monoküllastamata rasvhapete arv . seda läheb natukene ja sellega võib isegi pannkooke teha . ja täitsa korterelamu köögis ka , et väga-väga hullu sellist rasvahaisu tuppa ei tule . no veiserasval üldse tegelikult lõhna ei ole , erinevalt searasvast , jah . tasus tulla messile , kust ma seda muidu teada oleks saanud .